Duydunuz mu lan, bir hayal mi görüyor? Hayır, hepsi gerçek. Eski tarıma ve göçebe hayata dönecek. Onun rezillik süper la. Duyuyor değil mi Mahmut? Ne oluyor orada, dinlemeyin bu adamı. Duydunuz, bana adam diyor. Ben adam mıyım la? Öyle seni tanımıyor ki daha. Evet. Ana, onu niye diyorsunuz ha? Uğurlu klozetime tuvaletinizi yapacaksınız hani. Kendi hala klozet diyor. O da bir şey, ben size şimdi ne vereceğim? Son hizmet deme, hizmetten nefret ederiz. Ben size hiç